Kardom Aprangsi Nordisk Karbi Live Kelang Arat Dona Phan Kardom Pajereklo Nelly Chandra Singh Ropi Arni Bang Tanang Litu Phan Akenang Sot Lapen Prek Jeka Berta Nakiban Pi Bom Mason Thot Si Pini Le Thot Sitami Akenang Sot Lapen Prek Jeka Berta Nakiban PJ Phansi Nelitum Studio Long Dak Bang Ketom Youth Materi Sot Phan Kachupha Padupon Lo Kopia Posika Chupha Padupon Koklok Lotante Ilitum Nonapor Langdam Lotante Lok Sabha Election Atomonsi Dakar Biang Long Chot Kali Ilitum India Kang Pia Long Atomon Kejapa Porahut Dakar Biang Long Long Kopia Tomonsi Kejap Bomma Lapen Jasamet Bangke Risotto Mate Youth Satum Akar I Lapen Akeman Kopima Nonapor Ilitum Ahok Lo Boot Kejok Kabang Putinta Ilitum Arrive Dolo Ilitum Jok Don Vek Nang Polake Tebon Sitame Non Youth Satum Nonapor Kaching Turahin Punon Chokam Choturahin Punon Kacharliahin Punon Alang Litum Akar I Kopilo Ilitum Kachinya Kenangso Nasi labang so kemang pen asap so kabor ilo alang litum pen teteni ke cingki pen rada tengno nang litum apan isi klar dak a message ke wan pija phansi ke cingsi nili cepat sini poning tung non nili long do lapu nili ar elo alang like Karbi National Youth Council tirpia me long ame pheklo pot moteron la pen do thuikla Karbi Anglong Territorial Social Security Association along amepu Samson ingti alang likhen lo la pen All India Karbi Students Union along amepu Station Tisu alang likhen lo Lasi alang li bangathom nang litum bangathom aphanta aprangsi Nordisk Karbi Live pen kardong na pen kurbang tunang project lo nang litum saidu suryang bong pen pustrami litum nang chupateng pen apor nang chipiapot lalo pini litum kaching gi kacithan kangtung nang litum pen ethetheni nang litum aning alam nang litum keklem kedam aptha kachini kangtung ken lalo jasemet ilitum Karbiang long lo nonapor ilitum langdam lo nang Lok Sabha election apor sitami ili tuma bangke politics ma bansi bhut ke jok nang jima ke jok nang le mala bangso athepi le campaign ke kali tebon sitami youth satum akemang la penakar I nonapor kupima la bangso alam the ka chini ponja phana kabor I isilo nasi neli pander de pin pen neli ke cheng sia bangke Karbi National Youth Council amepu potmoterona long se bangikpo nang lihin pen Karbiang long youth satum akar I la penakemang nonapor kupima pu pulotang te nang lihin pen kupisi lam the chepek lain to akai Kardom aprangsi NE Karbi Live editor pan pini labang so war sai nang pipon apot hoklo ilitum Karbi Anglong boge issue do piklu non article 244A long standing demand lo lapuson ka 6 schedule kapang tang ho lapen kaprek dolo sadame voi pisame labang soang bong sadame non ilitum akenang sot nai mate yodatum akisung bang sialang lina karju lopot la sei labang so puthak ni liunang ni thegan ke rata thengnu Kipek lang jiwan bor ibon po non ilitum langdamik lo ne ilitum youth satum Karbi Anglong ke secure puma se leader lo non mangke athema kacharli ke non adina kai ke Karbi tuma hakoso na lilo non mangena pa prang bom lo graduate puta du lo la pencheng lo post graduate pencheng lo ani PhD ki tang la pen DLED tang ho ITI tang ho polytechnic engineering doctor la pusana do ikolo satame non halatum charli tang det lo potang te alang litum job guarantee do ma ilitum labang lang namang ji non thekdam long teng plotang tek job guarantee puma se Karbi Anglong Autonomous Council besat me ubiki mi tum han la puson mane employment on a two bank pipon pe not only golf job akaprek avar sai pusat me alang litum man kang thurponji pan alang litum bor ipon pe la puson se ilitum theklong lo non bisar alam job aputhak pono pinana tum ke lada ke long ke thekiding ben chichini chot atu man se long chot kona ni merit basis pe la puson ke theklong thema phong lo la puson allegation ke klang ke dam tarni anil tum event la puson highlight iglo mate satame non kachari boma tum bang la puson RDP pe data joini non mang nepotism apathirong joini pinana tum ke deprived la puson adulo la poncho dali kang thur ponji pulotang te non langdam seneng job pu chot kalilo non even alang litum han kaprek abar sai pensa dami piponang ji polo non agriculture na ta thuda dolo DICC na thuda dolo even non skills ajha ka to me skills training ka chari tang do mandolo say for example ITI tang detlo batang de alang litum ke nani mechanic ka chari tum dolo komani tum ke welder la puson ka chari lo san me Karbi Anglong Autonomous Council man alang litum han chari tang delo te isi loan la puson ta pipon pe at least alang litum ne government hin pen le loan pipon san de alang litum kengane charge up long ji porlo la puson na taxi akaprek la puson ta melong le sai job je non mai kupilo just for petty jobs aso sa jobs aphan ang tan dam nang koklo ang tan ni dam ben kupilo litum ni theklong ke komani tum bang ke kichi ke jang la puson na dulo ajata dulo mane kisu un edet pen hemang chile le la puson na dulo si la bangso kisung ge du piglo la si sarkar tum satame non
ang tek ke 26 ar ni bang sang tek bang klang tenang asat lang ipik pola se mapa ka sarkar le bang sadami la youth satum kisung ki boya puthak mangalang letum RDP pon pen alang letum problem sa puthak bang ke address hi phansi milihin pen alang letum man chuning ri lo bampak le hai satami chok nangli long wan thik po la bang so aputhak satame non le puthot Karbi Anglong Territorial Social Security Association ame po Samsonic ti nangli long sinile bai po non Karbi Anglong long a youth satum akisung na penakar ia puthak nanglihin pen ko PC puik po nang le Francis and Eli achata yalong nilitung phanang ke hangpen Karbi Anglong arat mate da Karbi Solangdo itum risoi jang atum akar I akisung kopi koson la pen kopi sikar I polam si pini ke cingki cethani phan la bangso chatai long lam wan lo se nilihin penta thetheni pun an pen kapachini phaning hang lo chatame ke chokchi ba ke lidat aku duta hai mene chatame Karbi Anglong arat Solangdo arat atung matha konra pekeng ponitha asikar Karbi Anglong youth pulo risu ijang atung development pulo te risu ijang pulo tante ilitum mabangke arsikrung non nili dalabang soalam ke than pen pili unimaun imata kisung do ke hai nangli labang soalam ke wata lasi Karbi Anglong youth atum development leputang te aprangsi nili kachinidam abang pen akinangji itum risu non inut iyang non setame akinang soda bangke kecengsi bangke loge Charlie bang peprang vet nang kokji loge Charlie jongsi peprang lo leputang te risu iyang atum je methang akhe methang long ri phan development an bangsi klarji methang long ri long pat pe klarji leputang te aprang si arifan akenang sot bangke ili Karbi atu so ala bang so inglong akhe atu mangta methang long ri long pat phan methang akhe phan kachirai kom theje phan ke loge Charlie bang akenang so labang so loge Charlie akenang sot walama long bangke angko akirap ta nangi mati athe ili tungke kiduk kila arat atum pina kave kadure kethedung akhei pina apot si Karbi Anglong along jong si riso ejang akar I riso ejang atum development pulutan te kaching thur pu phansi pulopot ke paprang nangji pu phansi pulopot si peprang do nangji pu te akenang soda bangke prangsi ke loge Charlie pasila so loge Charlie along ke ilitung isi pangbar lo idona hem ari sota me korjang ta me pinso ta me arlu sota me pethe peding po mahang thelote pethe peding po lake apia po tumsi kelang kalana bangke adai en lo ba response en lo son thak si Karbi Anglong government council kachari atumta lapuson thak si riso ejang aphat John si riso ejang aphan kapaching thurji Karbi Anglong pemat bongji liputang te teacher lianat education ahina nat council penta akerap kelang nangji lake akenang so la ana pc riso ejang development bangwangji angsi ilitum riso ejang tumang peprang unji lasi loge Charlie abang akenang so lo ba Charlie ta theglo chitame non apor nilitum pinang an ke theglo abang ke alang letum student organization atundo alang letum pinangan abang solam than piklar unji non abangke pinangan loge Charlie akisung katikuk penajok si litum akhe abangke aprang nak kidam ungi la bangke ke thidung penilo pusinilihin ben mathapon chok puthot neli nangli long bang thik po neli All India Karbi Students Union along amepu station tiso nangli long se bang ingtung nangli tumasong la pen nangli hin pen ke thek dam long Karbi Anglong ari so ejang atum akisung la pen akar I puthak nangli hin pen ko pisilam the chepak lain tu aprangsi any Karbi life abutung atum phana kiro pilo badang nang tum studio longan nili phana chupapon penam nili kachini ke thek anason nang tum ben ba Karbi Anglong ra thum pachini ji phana phornai pipona pot lalo nili ke thek long la pen kachini
ba ili tu mana theklong prong lo je Karbi Anglong ar lo ariso e jangatu pini arni nang kachiman ke thek jam re jam lem jam dam jam la son si tum thek mon long lo lapen ke frustrated along si do sai delu athi people lo kere inji abar sai si tami government pen ason scheme do si tami ke long dun de lapen ke alang la yuda tum phan kenang ji ason an si tami non department ason tin si tami department atum si tami alang li tum phan ba yuda tum phan ba RD ki pipon pe lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council atum ben si tami risoi jang phan RD ki pipon pe pus ajoksi pini la puson Karbi risoi jang atum penangan ke duk kisum phonang lo nili pudam ji ke lalo ile tum Karbi Anglong along 30 department do lapen ke 11 blocks do lapen ke kaprek do pegan lang lasi 30 department along pen penangan a department atum ke risoi jang aphan kapaching thur ponji phan our side do district industry and commerce lata Asia department lo lasona tha suar lo tum hanta social welfare department do handloom and textile department do lapen ke khiti choklem ji ariso nimso tum ning ke ha tum has tam agriculture department do sericulture department do lapen kaprek a department do pegan lasin nili penangan nili ke thego police tami isi hini nili ke thego nonglam nili masabok ke than ponji phansining hanglo langdam lo lipote tum sericulture department dak dipu masidolo sericulture panta itum ariso I jangatum kereng dunji awar sahedu people lo liputang te hada inki abdol ke so thekti iritum ilin si pharu plisi chu nam nang bom non lo a hom lo liputang te a hom chu jor lo pute ilin suri si pharokre phol asonsian laso department atum ko ansi risoi jang atum pha labang so seke ki pilo lapen la hai ki pangreng ji phan ko an abar sai pipon lo nili thekdam long bang ke lason lo laso department alo financial assistance ki pido do ningkani si pen suri ke lason si pido do laso suri ke pilok pen alang le tum phan training pipe alang le tum phan ki pangreng ji ason provide ve li potang te laso tangka ke chodet po kusono te kaching thorji phan bang ke lasi department atum risoi jang atum phan kapaching thorji phan ar puthe penga lapen ie mamata dolo pot alang li phan stame ba alang li tum bang officers atum phan instruksi wrong ke dam pen risoi jang atum phan la ha se ke people kireng je war sai ke pachelong ji phan la tai si ke mesian awar sai la dak long ponji lasi koan pipon pe la ke rat si chinilo lapen rat si insai po lapen hinilong bang tu po suarlo atum phan pure thak ke thak aphan stame pini pekok pendang lok ason ke thak ke pure phan awar sai ke pido ladak pen ladak stame suarlo tum ko an awar sai long no labang pini charju nang ko la alang tum phan ko an abang phu pini ningkan ane council do elo ko an abang phi phan si labang so awar sai ke pipon lo labang ke charju nang ko lasi ladak a department tum sitame so arlo tum phan seke ki pipen alang le tum phan kinang ji ason a materials ki pipen alang le tum choklem chodam lo lipote khalat isia war sai so arlo tum da longon popo sinili matha dam lasona tha social welfare department lo pen sitame peri ke roy embroidery pendang lo ason awar sai do lada haladak penangan aswar lo tum labang so class ke enam tum thegon long nili mata lasi haladak penangan nimsut pi tum lo ba aswar lo tum penangan chari don theglong lo stamin ningkan si hiniang bong alang tum han aseke pichot hala amisin bang pipedet putan nili tum biar talong dun lason le putang te aseke enelo tahala amisin jong si pipedet pute kiduk kela alo so tum ba swar lo tum uson siente sai bang choklem thek po lasi department atum bang alang le tum phan sitame aseke pichot ka li sela materials sitame pc alang le tum phan ame thang ke reng ji phan ame thang ke kachar jab ji phan la hai ason pipen alang le tum phan ta la hai awar sai pipon lo lipute alang le tum ta ke reng ji awar sai thetan long ponji posinili matha dam lason tha agriculture department do la agriculture department do la lapen ke veterinary dola hadas tami
jontu pi ke pangreng awar sai rara tumhan pi risoi jang tumhan pi liputang te pe nang ana risoi jang tum ge ching thudun ji pusine li matha dam no la ha abi avo apha ke ro thuma phan lo komane chi pho chi ro phan si pidam det ma phan ma ametha aning ke ham ni han ro nam det ti pangreng re ni ha tum ma chini ni sitame la son jong si aning kan wang jong si alang le tum ningkan silong bang phokep ma bang pharui si phan jong si la son awar sai pi liputang te ningkan phong bong ko ane ari soi jang tum ching thodu nongji pusini lima thada lasi la ha aputhak risoi jang tum ko ansi ale ke long dun ma la bangke eli tum thang hi charju seroi ponang kokpo la pen ke dolang ili tum phan department 30 ang bong pen ko anakar bi risoi jang sinon ningkan kep krip phoang bong voreng war sai ke long dun ma halatai tum chelang dam nang kokpo ili me thang along ri long ma si tum ime thang asa kuri chu hangdam nang ji tangka maha vete chu hangdam long dun de exam le chupi dun sita me chupi dun na interview hang po hakopine ko sone pen po ke long e banga khai la son se thegam long langnam lo na ile tum dak non ha jong dipu medical college danam bitan lo bang ko anakar bcp ni ladak goreng awar sai ke long dun lo ladak langnam lo te tum jom pigan kar bi khai goreng awar sai ke long dun lasi la puson jong si imethang akar biri soi jang phan kichari do to ma phanta awar sa pi pon pe liputang te komentu loi tum kar biri soi jang tum la bang suki sung ben ki jok ji ke la ta arju ponang kok po la pen ke non sakuri det pukali lo department 30 thong kep ang bong contract ke long da kuma tum si ke long ko ong nai lo la ta lang nam nang kok po department thong kep long pro tangka garbi risoi jang atum phan jong se nikal silong penel lak pho lak kep lak re pho lak song de pachuklem long khrai pote ningkan ni silong bang pharu department thong keben bang pharu thom mamune han jong si la pusona war sa pi pom pote ningkan phong bong bang ko anakar bi risoi jang tum jing thur polat la ba thana kok po la si la bang so la hai pini ani awar sa kilong non der laki itum Karbiang Autonomous Council kicharia tum ACM lo IEM lo MEC lo la pen officers atum phan tum punang kok po alang le tum kelang ke pangkre pona polo lasi nilutum yura tum ap kechuning rita lalo je ni tum yura tum phan department I scheme ponon voreng awar sai ponon yura tum phan bak mithang kar biriso jang tum phan labang so awar sai na pi pon tha ba pi pon nang ji pusin tum song hin ben ke chuning ripon lo nang li long neli puthot bang three pon neli aki hai pot mote ron long sin neli non lang twing tung justament bang ke pamu het nang li penangan ladak voreng awar sai ki pipon aron re pen ki pipon aputhak si youth satung kon se ching thur nang jima kon se kele nang jima le dam de dat lo pusipula si ladak department la pen council kachari tumsi la ke atai che nang ji pusin le pujima mate ladak halak youth satum dak interview ki pelang li sitamila solam pin khat pon lo alang li tum kacharli ke thek ke hala ko am si kenang jima eligibility la ka ve join ni si job ke long ma hoi pusin ai puji pu la sab so than pak la jima non malom lang dam lo patang te ogi kimi dom da apuna chak choklim lo apuna chak choklim abi puga wi lo bon sa me la po an set katik kuk nang marat ke pinia shobang e political le dam de lo sa me chithanam lo patang te political le dam ro kati mate non ka chari bom atum man pudam nang kokpo jong nam nang kokpo pini owi kimitum katikuk nang barat ke thang potali non kachari bo masor kartum kilang ka pangkre alang litum a policy sa mukha bang alang litum bang kachilar le dat reform fede pot non bisar alam nili a party me hinu puam de satame non carbing long ta angta na son mad hal asama long ri guhati long son halakta direct recruitment halakta fair and transparent manner pen recruitment process bang conduct lamadi thik lason thakta fair and transparent process pen adakta recruitment bang le drive pon conduct pon puson te bini owi kimietum deprive re jike la puson thak si mopen puhe jongta ke haita puik lo la pon chot kali lo da carbing long 30 department kelang nai pu a department bu ke dupik lo event social welfare pono ajat pono non event chethanam lopang te sakuri ya hoklo tema pachetang la pe ni government satami hararak pachetang la pun e dimnong satami non ko anna vacancies bang ke do an bang ke fill up lap nang ji la pen ako vacancies le avelo putang de kapre aside dolang mati non son pigari farming pen chenglok poultry farming ta hala pen chenglok non contract satami pipo nang ji ke satami non contract ke pili tum ko pilo ke theklong ke
contract bang pidat hai mini sat hame abil bang pipede ti la poson lo padang de owi kimi ko son lo chingthur po la pen owi kimi jong se chingthur thip lo det longri ko son lo pa phangi po athema owi kimi han lo ki bang jilang arni ke det longri na chari ji atum lo mati ta sif akinang sot nai bang ke non mage owi kimi atum han kilang ka pangkri po bang nang nelo owi kinma un an mang ke alang litu maki sung pen ka pa jok ji phan bor inang po la pen ang tan ka patam jok lo ji phan ke non la sarkar to mari ding si dulu mati la bang bor inang po thema ipi po ke bang choram chorum pe nang pathilo nang pading lo nang pachari lo ang tan pachong dat dam phani kali mati la si la puson bang ke claim nang ni la pen arling thedum se tame non council ka chari tum se tame la stakeholders atum pen la pen chenglok hamphang asong me koson se la so unemployment issue bang ka tekel jima alang litum meeting phasi chingwai si la so aputhak bang alang litum un an ge ka jok phansi bori nang ji pusini lihin pen council of tuman chuni lekla non ke dobam a government mate ka chari bam a government putante BJP henlo asi alang litum si non bang ke role bom apo selang litum alam si jong dam nang ko alang litum ki pu bang ke non justament bang ke eligibility as per eligibility lo di ke the ka puna chak ke do tuma phan tangka pipe pin pen wareng war sai ki pi asai bang ke alang litum ke deng pon alam the penang an ka chithan dulo la pen long ta long din ti lo tani ko pisi pu pola so thak nang di copy sorry justament bang ke BJP a government atum tangka pipe pin pen ke the ka puna chak ke dori so jang tuma phan la sakuri ki pipom la so thak nang lihin pen ko pisi pu la si jong si apuna chak choklim pen tangka pipon pipin pen la pen e common arling thi influence we pin me jong sakuri pipon thek pata lage mi ulo lage wi kimi duman ke lang pono ka ching thuro la pen la puson majok bang phulik arling thi le claim sa tami hala bang so bang phubani rat sa tami hirjumi pibom poke non ason o wi kimi tum ta ington pre la po social media na claim le regime te athema ke lang pon veklo potang te alang litum sa ning sampo non ko people lo non social media long lan set outreach do weret kelan suluk sodak do weret kela pen chenglok dharna sarna ka prek do weret ke do weret athe bang ke government atum ta langpon pe ta join lo jong se langpon potang te la poson suluk sodak atumona vedeji ke ase la bang ke government atum sa tami temporary solution po bang nang ne alang le long lasting solution bang si aja sa tami matha pona po claim pona po chao nani phan puthorisia arju thik jet po kacharli ke do kacharli ke apuna chak dolo te bon sita me unemployed di latuma phan borenga bar sai ke pi et pachetang et men ke kadu pan ke unelo te ma sita me department tin pen sita me ke renga bar sai phan alang litum long scheme do alang litum kelang ka pangkre a joini si non la ke thek kacharli ke duari so tum sita me borenga bar sai ka vepen na po unemployed la so kisum ka chetong nang pusinang di kipu jipu ma kla ke nang li ipu alam ya hok pet lo athema non government atum ta kilang ka pangkre do not only job alang litum wen pu he jong da ake hai da puik lo training la long ka prek pi me ke non solo tuma sa tame social welfare pen hala embroidery machine pi bon asi jong se solo tuma ta la embroidery machine election a poron chot la pu bang chok chede ji election a poron chot pu bang lote lagi li bang ka prek ma thanang bu bang political gains pan non political le phan bon pu ma thanang kok la si kang thur vek ji putang te la election por bon chot bai chok chilu election se hut bang ta lang ponang pu non so ro ma embroidery na thu bang le sarkar atum ta machine ron pon than pon jane halang litum ta rural economy bang ke du po ke rong maloma ching thur po so ching thur po bang hem tun chilang idor posona khaksi non long hong apang reng ta de somara tu ma sa me than melo la pen agriculture department ta melo non kowe clean hai ron melo sona khaksi e kaprek a chili ra hairon melo son hakse kaprek fertilizer hormu ta hona ne kaprek a dowail hairon melo la pen irrigation pen puno non ge litum ge tribal lo putang ne ki ong tum me khetiok side 70% ge tribal le khetiok tum no si irrigation department be chata me lahai lang lahai litum ke lada ke drought problem do kok mati lang avi mati so problem dum ne rv pani chong hong ding mati la si lahai problem bang ke katekela phan ke claim po sarkar ato asitin various form alang dum chiram not only job kaprek ta jong si chirap lo patang te alang litum ta satami la job aphane depend wong wil alang litum me thang satami kereng aphan ke awar sai long ik policy la bai ke cheng si bang startup puson lo startup phan ke cheng kaching thur ke kamban ke sarkar na rap na po la pen cheng lok bu pen he jonga ni lipulo non ITI puson no nilita ITI ben se gewang lo akaprek polytechnic bono alang litu ko pine chokle mingtung nane garaging putung nane welding kaprek garaging putung de government man startup han business startup han alang litu man loan pinang po with minimum interest labang lo chak na puthon li nang long si wang thik po inti asang ho adjustment non karbeng long lo ilitum dak thek dam long lo jong si litum
ke dam tangalam pen lelang dam lo tang te kar beng long long government ke dak nang cari bom bom lo kapre kapre government sidi dak SDC sitame nang cari lo congress ta nang cari bom lo la pen non bangke Bharatiya Janata Party government sin non bangke cari bom lo tak te non kar beng long long la development to la bang sot tomon alang litung ki pu la উন্নয়ন আর পরিবর্তন পছে পুপুদি লাসে লাবাংসো কাচিং থুরা লং youth satuma phan ko ansi ke taj pon thek loma la pen rat along la jasmet pan ke ato kan no along ko ansi ke le dam lo pusinang le tum mathapon labang so puthak youth atuma development na puthak pinangan ar situng alangli peta than piklar pon lo la pen pinangan aklong alam tame tuso sang holang li tame than pachini pon lo solang dora dapat lasi youth along aku si ithetheni vet nili kan ye dun yula lo youth po bangke elitum labang so youth progress di youth po mane progress development first bangke elitum education pulo lokacharli thekdet pena phi alang litum than jer lo ke charli tanang theklo lasi aku nono bangke akisung angdeng anwang juilo lasi labangso ke cari long pulo dante mopen labangso kisung pen ke jok nanya long leputang te kisumana bangalang lagi niye to teron sang walang lagi niye to na si ningje je ba sosar sei pusetame nonang lipulo ha ezise sarkar pe naing thum lo ba kongres sarkar nang cari lo punaing thum lo pen aku non ke dobok BJP a sarkar council nang cari bom lo amat si lele pupe pusitame le nang ko adima ba alam lo kasi nilihin pen bangke youth atuma phan aninge pathe youth atum a development avidet ba youth atuma kisung polam lo ahok lo alang le tum ki polam mang talake ahok alang sitame nilihin pen ako dak ethethini ki pudun thi bangke youth atum non lo kacharli atum mesen angdeng kacharli thedung kacharli angdeng an le lo theglo apot si nili ihin ben matha bangte youtum a strength youtum hello tum khaya moy ar bunglo potsi nili po bangke ahoglo government along a facilities a bank landing dera ke thek pemeli liputang te ilitum mithang yuta tumsi leadership nang manang po mensana leadership nang manang po sorsar nang nelo je SSC pen nang cari tanglo kongres cari tanglo non BJP cari tanglo ake lake ini tum nang pipedak lepudang te kecupatin apot si yuda tum nona bangke yuda force tum bangke bang nang ji bangke mane bang political science nang charli mane nang pas anglo mane mo pen doctor ke charli mane nang pas anglo mane engineer nang charli mane nang tech nang pas anglo la sonsi ladak ko pima ahin ke charli nang ji an forestry ka do ka veno nang charli thaila nasi akenang sot youth atuma phan non youth a power ke chini nangji bangke itu youth atuma bang risto ijang to bangke chini nangji bangke ili tom ladak bol politician atuma phan chi depend pera akimi non young new generation a leadership nang man nang po kali li puru tangte labang so development hala bangke ili tum bangke lake kachupatin along ansi dokok po kacitang along avelo aso development a contribution na bangke ave masi avelo lapot sini ligi tuning rib ni lipu bangke ili tum lo charli lo education youth a section youth asal kolo bangke lehelo progress in youth development pulo tangte health and well being ili tum la youth tum dunang po education la ke cheng lo lapen political participation political long talut nang po athela ili tum BA pass ang lo MA pass ang lo master degree nang le tang lo pe ni ama council long la so department long chulang ding abangke ili tum a phidu nang nai lo athela tum pe nan par tum youtube a force abang si nang thelo non ke aposi yong si nili ke pu abangke emek prang nang po awareness nang po yuda tum ke charli atu ni charli tang elo auto vek po ni charli elo khir thak chot po halata nang ji setam nili pu bang hala so homu bang ming chi pa binang nilo ilitu athe ilitu mithang a force mithang ke thek ta implement si leader ta ilitum chirai nang po labang so agriculture officer ta me labang so youth non nang ke thek atum le officer nang man nang po
ilitum non UPSC lahai etem nang po net slet ilitum labang sobang bor isi ke Charlie atum du joy jera ilitum Karbi Anglong yud atum akisung blok jili putang te hala non ke do bom non ke do bom a leadership atum aphan ke chokha ke ilitum makai bang thot ilitum makai jang thot tami labang so development as bang so develop ilitum Karbi Anglong yutum sika develop dun jipu bang ke chokha dun nove athela tuma a mentality punang ko ko thek the po phan kali theklo thek sili tum han pikan wer lo politician tum halake aron lo politician atum ke apot kat chudi pen po hormu bang ka chu akha po hormu yong si dobom lang le putte ili tum youth atuma section ke daksi moy dun rupon non tapi nang ana youth atum ke akanohok do Charlie pemi po political long chilang nun po hala bang piton hop lakali inut nang theklo nang Charlie lu padang te bang so youth bang methan youth a section of part an internal awareness pinot ili tum chidan na athe la hello main ke corruption hello ili tuma hutur lo lake you tuma hutur lo corruption hello main lake ili tum you tum khaya hutur lo aposi you tuma bang non jong sia development jong si ili tum intang nang ji you section loka Charlie pe prang nang ji tuma khay nang ji la pen voreng war sai ke chitang nang ji liputang te emena ke Charlie atum nong ke thek dolo tasini lipo bang ke phire rinon ingring rinon nangbar non mithang aja kongpen chipang tang lo na lagan kalike ilitum yuratum a development bang ke wangvilo tasimo pe alang litum ke theksa tum lo terona sang ho pen tiso sang ho labang so akilong le lam ke than tang lo choro lon li non station ti so long si wang thupo nang lihin pen adjustment la Karbi Anglong long development ahin penang analang litum sita methano la se adjustment bang ke education ahin aputhak nang lihin pen kopi lam te si paklang itung labang so nang linang karjo pathak nili isi ini nili ke thek longan kachini analam lamate Karbi Anglong arlu kachiplang ke thek long analam isi ini than ponjing tu lapulo ilitum Karbi Anglong along ke Charlie aphai East Karbi Anglong West Karbi Anglong pangrum pen langdam lipute a percentage mangke kehing norat kali me sensong se thegon long pamo ha jong se tame HSLC reserve ke out adlo hadak se tame Karbi Anglong apen West Karbi Anglong a percentage mangke mesen se tame nili isilam puntung Karbi Anglong long la puson a percentage ke me lake sorsar puda kali sitame lapu ana percentage ke me kilong dam lake Karbi Anglong arlo along pinangan private institute do hadak pensip lapu sona percentage ke long ke mesen aphai thegam long lapen pini Karbi Anglong long lapuan percentage ke meta latung pen pusinili pudam tu athe bipolo nili ang to na data ke long une delo the apor nangli lo masila puwa jilo sitame Chukyola High School along nili tuma percentage banili pamu percentage theklong la loje 54% anat vet kilo 54% vet kilo lasi nili pudamang tungelalo kopi posi private along bangke percentage mission po sitami government institute long bang government school along bang piposi percentage me medality isi hini itu nili hin bench thanaming tu lapuson lo private along ke teacher atum langdam lote apainong ke longta jum pigan as we compare to the hala government school pe langdam le putang te sitame a percentage ma akola punang mithu munakji lake kachipati apolo government atum sitame lapuson kachipati do government institute na do le putang te unji pusinili mathadam athala private longjong si a school ke sivelo la si hala private tum jong si koson lo poji la pusona percentage long dun unpate government long da undun kache pati bang kave po la pen ki teacher atum bang hala students tum phan aphai ke ong pen a teacher ki jum la tai silo la pen ka subject tiana long a teacher kapre ga vedet indon a teacher si subject for subject trok ke than la ke sung pigan posinili pat mathadam indon a teacher alang ke the ki english se thekcho lama si social studies thanang ji lama si science thanang ji putel ke kasik sak duko lasi a teacher 10 a subject 10 a teacher inu donang ji pusinili ninje poning tu lai silo lapen ke isi bangala loje ke Charlie a material sahaiba is private long question ma kelong lasote government along ta long
puson te pini la puson government institute long bangke la puson low percentage mang de ji pusin li mathadam la penge do thulang infrastructure hin bang penangan thaidam long ilitum bench desk ka we pen rv kili pendang lok nilitum tuning halang dholajon lp school long ke tip atomon ke thik ningkan ane school ban lok pot klo plan lo we pen lo students mana rv choklun a teacher man dalo non si ka repair la la son dong si quality education long maintain ji liputang te la high bang la non ke department atum la pen ki education em la pen ke as a whole Carbon Autonomous Council pen like education anad bang kopia ke su ma prabjin ben tekel don theknang ji handle don theknang ji pusinili jong paning tu la pen ke dola ile tu school langdam lo liputang te inglong la dopigan inglong ana people say people langnam lo lipute non metric that ka lilo ni lipudam ji ke LP school ME school inglong do pega halada a school do a teacher do a school away la son si theklong ke people lo hadak teacher dam ji pupo to work ka ve joine arwe jang dut po damone de o reng no po halaku transport and communication ke memia jo hadak doklong thek the po hem men si dam ji jola puson po pache tonone de retilo lapen ke hala students amda dam teacher dum dam de dilo pote I interest bang kom chet poke charli ji funding hang hedat po lapen ke hala appearance tum sitame usumar phan ba hala aningi parung nun mang tak kenang sot gidi tum lapan jong si appearance amda claim li putang ke education ahin na ko na paprang nang ji ke paprang thek de ji lapen ke hala teacher dum da ko ana si ka bor inang ji ma bor li putang te itum kar biang long ba education apu thak ko na paprang nang ji bang ke paprang don thek thebom ji lang pusini li putang kala tan tan ali pan karju tukang tong pam het nang ligi punon pini SSLC labangso ang thek ke klang along ilitum langdam nang kadto ko be Assam along district thom ke bracket thom ando la song bong pen kar biang long bang ke top 15 along si amen do don percentage wise la dak ke klang dun la pen hala west kar biang long bang ke thom ke bracket thom mate percentage ki jum nai along si dolo ki jut siang deng along si do nasi jong si alam pen jong si tum langdam pulo tang te pamu het nang ditapin purlo aphang rating ar pen le jong si langdam tang de kar biang long lo education na bang ke nang bat lo la nang bat lo la bang ke mesa nang thek lo te bon si tami district thom kep ang bong pen ke west kar biang long ke ki jut si along si doko la si ko pisi pu pola so puthaka west kar biang long along pini la puson percentage ki jum hek la bang ke teacher dum handa koi pira nang ji podim ave students dum handa lo sitame halak ka chibor abang puting ka chibor ta langdam nang kok po lapen ke hapuna ni tum an le dam de lang posini tum hada infrastructure dong ke meme ne ba students atum tong ke chardi dun aning khang heda ne ba teachers atum ta lapu an ke than nang je teng than de ne pini labang ni tum pudam dak an ke thek de lo puwai phita ni lipu ji la lo je teacher atum hambang negligence thepik di council pen thek ram long lot ningkan si salary jong si teacher dum han achik lo jon bang ke long nang ji pot pi pe chek lo jon ke pen si phong pi chot li putang te labang so teacher students atom han ke pathai ji phaning hang lo puwa phita hem pe ha dakan ki dam ji phan ko ana ki sungdu labang ke matha dam nang ji polo non ning cheklo jon ke pa pisi salary ke long le putang hala cheklo jon ke aki sung ko ani teacher dom ka ching tang na hala ke intu pangkre don ve puma lasi hala ta isia factor ma busini li matha dam nang ko lo teacher atum je salary ke long le pen ki dam ke wang ki sung la haida isiloma polo la pen ke awareness ka ve apata isima pusinili jong ponang ko sedame ajale punan overall bangke karbiang ma pe is karbiang long pinia reserve mission thek long pot nili students atum phan la pen ke teachers atum phan la pen ke karbiang long ara atum phan la pen ke karbiang autonomous council pen sedame ke dam tang penangan la so quality education aphan kapaching thur ponji aphan guno soft system bi pon la lang tum la bang so initiative kan pos me ni tum song hit pan akero pilo chok nangli hin pen ki puji pu bangke kat dok we thom kep along ri along pen ki jut siang deng long do pusitami aphang pen bangbar dam protan ne kar beng long no education bang sab so progress lo pusi la so jok sinang lihin pen kachurolam the bangke ki pipon la lo lang dam lo lipute percentage bangke aprang pen bangke nang ke ong son si kar beng long bakar beng long kechari na ta thek on long lo chok neli non teron la sang holong si bang ekpo
Justament ilitum dak development education na pen youth satu makar ila pen kemang butha ka kisung pima etheteni ilitum epong vet ke asikrungan ilitum chonplung pen kapar bib dam ke hala talu alang bia longson kapar bib pen aklong ke ilitum pale damone da ji te bon sitami atalu lang pen kon si karnuk mala dak abia o kon si ke the ke doji ma ka be mala salama bang ilitum pan thek thek un poson thak thak si ilitum non lang dam nang lok sabha election ta nang lek bom lo non tarikh engkoi ra trok arnik lo lasi jasemet bangke youth satum la penon kar benglong ara tum penang an atuma bangke koma phansi bhut ke jok koma punnon ta che final bang belang ahok lo komane tum BJP long campaign a mei long dun tai po komane PSLC long dun tai po congress long SDC long dun tai po lasi penang an atuma bangke koma phan ke jok se ke mejima pa koson malapu isi aning arlo question mark big question isi dolang lasi langdam nang kar benglong long SDC tum ke claim kon si ke dam ke mema rada tum theklong prong lo congress kon si ke claim ke dam ke mema rat theklong prong lo la pen non BJP ya sarkar stam kon si ke claim ke dam ke mema rada tum theklong lo la si la pusona porahut nanglihin pen kar benglong rada phan la pen kar benglong youth satuma phan ko piam ni se siping tung lo nili kar benglong ara phani puang tung all section of the society lo just over kimi pun pandat kalelo do ana ra phan si puang tung lo non apor ke ilitum command individual am hanglang ding bene jog nang di athe hala bang so individual am hanglang ding bene ili so that like that but na photo lang ding ben ke so mi i mate pini employment da lo ima kali mate la si non apor ke ili ke party purana puram de command individual RJ pona puram de ilitum future ke ilitum si che decide nang po athema non ilitum vote ador bang chi nang po ilitum vote aphan ke underestimate ang ni athema labang so vote irimun jong ban si ilitum ikai nang lar un lo la puson thak thak si longri longpat sa tame ilitum chirai kom no non bisara lang labang so vote po join ban si modi inu chaiwala lo alang li chaiwala pan sa tame ilitum pini minister pamanong lo la son thak si labang so a vote ben ilitum kang thur da un kapasun pulotang ke ihurisi congress ang chari lo karbengong sa tame halabang suhod bangke harada tum ninggang samsi polo tame halabang suhod bangke biren sing kitang remun ilu bisa cepulo tamang remun e pinamuni pansa tame pirem derlo mati lasi non bangke nili puji bangke laso non kilik ke election ke lake election pudang kali lake ilitum survival isi award lasi ilitum ovekimi tum bono mapak bono arnisi nini phan matha chorchera tangka maha do pruple phan matha thedera ilitum bangke imithang future cerai kom nangji ilitum imithang det longri cerai kom nangji labang so akamat haban si ilitum vote jokang pola non ilitum khei gi suhot obe kimi gi suhot ke komane superman mang pen ke itumane nang pe jok jilo ilitum nang pe jok je ke la vote an chotlo asi vote bang nang ilitum bang ke lang pamera jogo non apor ke komane nang ki bai tap do da hai mene sadame ilitum nang bai tap sadame kedam tangar ni alang liku pisi klem ma halabang so puthak lang pamera insai pamera nang litum joging no churu lo puthot nili halang nilong si bang thik po ingte sang ho alang li tame lok sabha election puthak la jasmet bangke isi cherok to phan isa awareness phan lang hin pen sa message li pon nang li phanta karjukang tung na so isi betalam thelo la irimun jong pen la ilitum vote ki jok pen si pahai un pen paremon la se epa ka vote ador topic la se amar government le nang hai non hala ke pe hai atum si responsible alang phan ka chikila che toydun po non bang ke litum delhi an si ke che toydun je koma bang pho phan si delhi long ase ang tong ke che pa don unjima kar byang long arat akar i ka papling dun thekjima hala ke litum non pen munthi par siksi ilitum jok nang po athema jong si pahai data phila ke claim ke dat le ajat le puli tum kapatin plotang te methang si ke chok che dokok ta hai la sila pusona poro hut kar benglong rar phanang lihin pen kopiam ni se si ping tum lo to don ke aku la kar benglong ang kang pi no nang le ji kilik ji alam maputhak alo asila ni thom maprang ni le tung la bangso puthak je ke cherok tok jame phani tum kaninge tang tadulo kachuningri je rada tum pha mesen abang phu abang phi phan le rada tum ning ke che the ling ke mesen ling aphan pi du nangji po ke po bang ke la si yong si nang lila sa po do bute ni lila ke tok chom do por hi peni po pe the ni nang li ki puji pu bang ke atomon ke me ling atomon ke jaba ling ke chingbe du nang ni ku si puji pu ma
oh la pene putang te litung voting litung non ke vote kumat phansi pinangji pualam mabang silang nangle rok lo putai la ke angkang pi only youth potum phan ka lede riso ijang tum da le vote ke le la ke angkang pi hime jang re jitu voter rights ke dot tum phan an apan si isi awareness ba ke cepat ni mek putang te hala voting apawar ajak kong punang kok po ili tung labang so voting ajak kong ke non sorkar aphan ba ke cari bom la so muni la phaning la so party phaning dog depu sorsar sepin pen latum phan pin rem repin pen ningke dog de akang wai ajak kong lo potsi rat atum bang ta chini nang po labang so vote bang ke kopi phan si vote punang pumake poisa ke peklang pen tong kipi nang jima mane nang bai rok pen tong kipi nang jima hala bang kalidat nang ji pu bang si nili tumahin pen bang tak kacun ribon tapi dolo rat ka do ka ve phanta je la bang so party han pinon pu bang nili tum ta songchot poki puji arai bang ka veda sitame mesen bang ku invite non pu bang ke li tum freedom of speech long teli tum ha ki pido posi ni tum ta ni thoma pranta ni lo lasi nili tum ki po bang ke ili tumke jat non sitame khei avilu lo putante ili tumke methang culture ki virlo ba methang long riyong se avi pute pini karbi pini nang li penili la so ladak non nang li tum nang ke hang pen labang su ke chingki ke che than ja platform ta long le dat po akar bi ang long yong si vir dat sonte la posi ni li tum kamat hada mang ke karbi ang long first methang akhei methang long ri phan mathasi hala vote mat aphan si pinangji hala bangke rat atu malong nang lipen nili long si adai to dolo athe nang lita vu jokpo nili ta jokpo labang so avut epak ko an ador ke do ador chichini nang po lapo si labang so avut epak ki pipensi khei virdat po labang so avut ki jok ke chongwai the the sili tum karbi anglong ke virdat po sung krung po pu labang so kachini thek nang ji apor pinak lo aposi arsikrung ili tum nili tumba alam lo lakar do ka ve sulangdo arada phan pini pen ka chuningri dunji a otta ka lidata ha theli tumpen chini peme ili tumpen arta ongdung atum saide sitame apor homoy nang le ro posi ka chuningri dun kang tung non nang li labang so alam nang kar rupen posi nili tumai in bangke party phan ke jong jelo sitame rada tum chini athe rada tum se kisung ke pho anutin kisung ke pho si chini posi nili pu bangke karbiang long ili tum akar i bangta akule rok lepo vote pinak mati apo se sap onili chipudam chompo ili tum rat akar i ke karbiang long ke charju thai masilo avelo hemprek nang jipu 244A nang jipu lake ako mithanga khai long ri cherai kom nang jipu po se vote ki pk li tum lamso kali lasi nili tumai hin bang chuning ri bangke labang so vote epak phang no ne pin ador pe the dungra ili tum vote epak ke jok pe li tum karbiang long pa ching thup lut luna ili tung vote pak ke jok pen panuhok hedera ili tung jongsi labang soal ni ili tung ke jok jongsi ili tung kalile ke chok chelong ke nang rap thek the nang klem pi thek the ladak methang long ri long pa chirai kon thek the bang khu phan yongsi ili tung ingwai rong le putan te ili tung ma khei long ri nang li pen ili phan ke ijor det po ipivir det po apotsi nili tum chuning ri bangke solang do karbia rat atum phana chuning ri bangke matha pemit mepen le labang so vu jok na ong dung pen akuni tum chuning ri le thot lo je heme jang ri te kok tiket tum stame vote e pata phangnu nang ni vote hempen bara vote jok don ra pe ong dung na pe ong dung pe le pa haina la tame labang so vote ke jok bangke ili tum vir det jima akisung akijoy cicini penle labang so vu jok nang po bangsi nili tum sulang do akar biarat phan ka chuning ri ikan tung bangke ati vote bangke yuta toma section da le vote ki jogi la pukle da posi karbiang longarat kadu ka be phan si chuning ri lo nang li labang so alam ke van pen pot nang le phan churu lo churu lo tang de ke pajutsi nili punat station tiso okay nangli hin pen karbiang longarat phan kupi amese se pingtung lo nona por Kopi apa tak? Jasamet bang ke Lok Sabha election kilik lo 26 arni ke di la sikar benglong ara phan non nang li pamu pen nang li phan kaning je kaddo ko be kelang ateng pen plotang te la so government posita me penang failure lo penang youth sa tuma phan
kapapling nang ji akar I akisung aputhak sitame paklar lodit te bon sitame non opor hutang te kar benglong arada phan nang lihin pen la vote ke jog thak kupia awareness siping tung no Karbi Anglong West Karbi Anglong lapen Dima Hasau la ke thoma district upon non inquire trogarni ke MP ke lik pedopo lasi nili kipuji ke lalo komane party upon hapu party upon si vote pinangji puta nili ke pudunde ba alapen ke ratum setame party bhan ke lang dari pusin nili mentioning ripon kangtung tak non aporitum ke lang nangji lalo leader bang misen nangji lasi komasi garbia khaya phan indigenous tribe phan kipajjo konjia ja kongke do bang hasu capability ke do bang phu phan si tum vote pidon nangji ba vote pi ponang pu posini lihen pangke pachini pon ladang ne lipu angtung do je labang so akilik itum MP chu toydun lake itum phan hadak toydun pen pamejang dun chot nang hadak salary pacha deng nun lok nang just loan phan chot bang kali dan nang ji pusinili mathadam komama rat akar I rat akimang ase kachipado dun hai abang phu hala bang so abang phu phan si tum kilik ngwai nang pu ba abang phu ngwai nang ji pusinili pudam nili kipuang tung lalo ilitum akimang arji ding klui pen akimang article 244A hala kiwan thekji kaning je plum hai bang claim un ji po bang phu aphan lapen ke ilitu mo pen itung ga thana sonan yula tum phan kipajok thekji athebi polo hala ke kemesena bang phu a leader si yula tum phan ta atwar pi pon thekji pusineli puda athe Nelson Mandela ke hai sta meaning je lo je the youths of today are the leaders of tomorrow posining je pote labang so adet amoy bungke risoi jang atum halo pote risoi jang atum phan priority ki pipon thai ga bang phu aphan risoi jang atum phan livelihood ba kireng awar sa ki pipon thai ga bang phu aphan si tum ingwai ponang ji pusineli puda non lang dam nang Karbi Anglong along iritum industry ko pilodo ave factory ko pilodo ave lapen ki youth atum phan skill development ko piloda ki pithang ravi lasi halaso bang phu youth atum phan la ha ason awar sa ki pipon thai ga bang phu phan lapen Karbi Anglong arara tum arjiding kloi pen ki mangi pachun ponjia bang phu phan le alabang so non inquire truck kiligani nale tum bang putin ba iri tum sitame ador ke so vote pidun nang posin nili hin pen rat phan chuning ripon kang tu chuning ripon lo chorek no jasmet pan ke lalo Karbi Anglong nong ariso e jangatum akisung kupima la penakar I kupima la penakemang kupima la bangso alam the kachini damya pansi sia kabor ilo la bangke la se nangletum side suryang bong pen postame dagne li nage chupateng pen studio long ke bang pon bange thom puteron sangho inti sangho ra penti so sangho pan sitame churolo chini nilitum nona por nangletum sitame methang organization asai pen chenglok methang asai di nangletum BJP nangletum schedule title nili chini sitame nangletum Karbi Anglong arada phan mate youth setum phan isia message ki pikang tung so akabor I along nangletum sitame nangke don pen ke bang jokse puthon nangletum phan churolo lalok pini nilitum la bangso kaching wai nang ko kat lam the bangke sitame isia lama bangke ahok lo amar MP le nang hai non amara government le nang chari non ala bangso government nang hai lo pulotang te alang litum development ke claim kapaching thora sai ke claim ke alang litum ar pulo mate responsible lo duty lo lake dake BJP le nang hai non APSLC non Congress non SDC non madule hai non sitame development kapaching thora sai ke claim ke a duty lo lapen hinia bangke Karbi Anglong lapen dimaso arada kar I article 244A implement la bangke madule hai non dak nangli phan madule hai punon MP keman dun jabang phu sitame dak pani sia ka chuning ri isia berta kapali ke lalo alangli hai plotang te nangli phan bangke inut MP puna kapaman phan chot kali isia designation phan kali lake Karbi Anglong arat akar I nangka pape playing je phan sinangli phan vote nangke jok je potsi labang nangli tum methang ar pu bang chichini pami pen si hala dak parliament long pusitame lamthe includun vek nangji lapen jasemet bangke pamu het pen kipu asan thak taksi pini owe mi penap owe ban nang ban po lasi pini owe mi phan kapaching thurji plotang te jasemet bangke sakuri bakuri ki pipen chenglok worenga warsai lo lapen ka jasemet bangke worenga warsai piaton e pusitame kereng awarsai bangke bang putin phanta ninghang plotang te Karbi Anglong Thomas Council long 30 department of posila bangke
100% kali sitame 90% an bangke claim un pusi ninge thedo lasi kadok we alam the bangke madule hai punon alang si responsible lo lasi Karbeng long arat kadok we phan sitame nang litum koma phan si but ke jok jima la pen koma si kleng sarpo nang man jima mate Delhi an dak keng kam che Jordan long jima la ke litum apose than po non tarik engko da thok ania bangke kilik lo lasi mo ang thega hosi litum chini po koma bang pusi MP jima lasi pinia bangke lansi ke cingki ke citan padu poncot po ke bang jilang por hut yud satum Karbeng long arat ari so jangan tumakar i akemang akisung ku pipima ke cingki ke citan ponje phan bori pon pok te pon sitame pinia bang lansing ton pon kok pok kada we phanta kurwang thu dome thakne